mbwira kenshi ko ndi mwiza, ariko nawe kukugira ni umugisha. Nahuye na benshi, nagenze amahanga, ariko wewe ni wowe umutima wanje wahisemo. Ibi si ibishobisho canke agahararo ko ariko mvugisha ibi, ariko nuko maze gukura nkamenya gutandukanya urukundo rw'abana n'urukundo rw'abakuze. Nogusezeranya vyinshi mu majambo, nokubwira ivyo nipfuza, nokubwira naho nshaka ko dushika turi kumwe nawe, ariko reka ndeke ibikorwa abe ari vyo bizokwigaragaza, kuko mu majambo nohava mvuga menshi ngasanga binaniye gushitsa, ariko nzogerageza kubishira mu bikorwa kugira ngo ubeho wishimye, kugira ngo ubeho ubona yuko ukunzwe aha mw'isi. Ndashaka kukubera isoko ry'umugisha, ndashaka kubera isoko ry'umunezero. Ibihe nibihinduka nkagera na hahandi mbura amajambo yo kugukomeza, basi nzagusengera, nzagusabira ku Mana igukomeze, nzagusengera ku Mana iguhe imbaraga zo kubirenga, kandi tuzaba turi kumwe. Ndipfuza kuzokwibagiza ivyo waciyemo, ndipfuza kuzokwibagiza wahuye nabo bakakubera umutwaro, bakakubera ikigusha, bakakubera nk'umururazi mu mutima wawe. Ndi hano kugira ngo nkosore ayo makosa bakoze. Nzagerageza uburyo niwiyumvira umugenzi wa mbere ufise, uzumva ko ari jewe. Niwiyumvira inshuti ya mbere ufise, uzumva ko ari jewe. Ese nushaka ko nkubera umuryango, nzakubera umuryango, nzakubera na hahandi utazoba uhari. Nzatuma mbonamo na vya vyipfuzo wipfuza kera tutarahura. Nzatuma uba muri rwa rukundo wasengeye. Nzatuma uba muri rwa rukundo wipfuje kuva ukiri muto. Nzagutwara muri uwo munyenga. Saba Imana buri munsi kugira ngo nshoboze kuzobishitsa, kuko nipfuza kukunezereza. Nasengeye urukundo ruzima, namaze iminsi n'amajoro ndara ntasinziriye, mbwira Imana ngo izonzanire umuntu, wa wundi tuzokumvana, wa wundi azontahura, wa wundi nzomureba nkishima, wa wundi nzaba nshaka ko abantu bose babona ko turi kumwe. Uyu munsi bisa nkaho Imana yishuye isengesho ryanje. Uri umwe mu mpamvu zizotuma buri munsi nzahora ntera haleluya. Uri umwe mu mpamvu zizotuma buri munsi nzahora nshima Imana, ndayibwira ngo Mana warakoze. Kandi ndizera yuko Imana izokundindira, ndizera yuko Imana izorinda urukundo rwacu, kugira ngo ntiruzohave rurangira nk'izindi. Ndipfuza kuzohanda gukundana ca gihe amaso yanje atazoba akibona. Ndifuza yuko kuzoba ndi kumwe nawe twishimye na ca gihe ibara ryo ku mutwe wanje ry'umushatsi wanje rizoba ryahindutse rugahinduka iryera. Ndifuza yuko muri ubu buzima Imana yodukomeza ikanaduhezagira, ikanaturinda, kugira ngo tuzobeho twandika amateka y'urukundo je nawe. Ndagukunda. Jewe ni Juifergie.